السلام عليكم. في المحاضرة هاي إن شاء الله موضوعنا راح يكون على الفيجوال ترانزدكشن. بمعنى آخر إيش هي الآلية الجزيئية الموليكولار ميكانيزم اللي بتساعدنا إنه إحنا نشوف، سواء كان في العتمة in the dark أو in bright light. فنبلش إن شاء الله. هلا في عنا عدة مصادر ممكن إنه ترجعوا لها إذا أحببتوا إنكم تتوسعوا في الموضوع، لكن هدول الثلاث هم اللي أنا شايفهم أنسب شيء، واللي أنا استعنت فيهم بتحضير هاي المحاضرة. ففي عنا ال NCBI، في عندهم كتاب ويحدث بشكل دوري، Web Vision The Organization of the Retina and Visual System. عنا زي شيت محضرة من scientists موجودين I believe بهارفارد، The Molecular Design of Visual Transduction. وعندنا كمان source اعتمدت عليه بشكل شوي أقل، adaptation of rod photoreceptors to light and dark. ف basically اللي راح نعمله إحنا، المحاضرة مقسمة إلى عدة أقسام. راح نبلش بالvisual transduction in dim and bright light. ايش هي الخلايا، ايش هي المولكيولز المسؤولة عن الفيجن. راح نتكلم على الميكانيزم of activation of the signaling process. حنتكلم على الامبليفيكيشن واهمية الامبليفيكيشن، وحنتكلم على الترمينيشن. اوكي، وليش الترمينيشن مهم، وايش هي الليفلز اوف ترمينيشن اللي بتصير على السيجنالينج باثوي اللي راح نتكلم عنها. الجزء الأخير من المحاضرة راح نتكلم على الكولر بلايندنس، وهون حندخل بشوية جينيتكس، وكيف في أشخاص عندهم عمى ألوان، وكيف هذا العمى الألوان بتشكل أو بصير عند هذول الأشخاص. هلا إحنا كبشر بنشوف light wavelengths على نطاق ضيق جدا، really very tight and narrow range of light that we see. اللي هي ال colors as you can see here. We cannot see anything below or above. Okay, so هذه هي ال wavelength اللي راح تعمل activation للsignaling pathway. السبب هو لأنه هدول اللي بصير لهم absorption زي ما راح نشوف هلا، في حين إنه الرينجز اللي هي below and above ما بصير في absorption أو activation، ما بصير في absorption للlight، وبالتالي ما بصير في activation للsignaling pathway. عندنا two cell types مسؤولة عن الvision. الأولى هي rod cells، والثانية اسمها cone cells. ونعطوا هذا الاسم بسبب شكلهم. فالرod cells are slender, slim, thin, and they are long بالمقارنة مع الكون cells اللي شكلهم زي الكون، زي ايش هو قرطوس تبع الكون تبع البوظة الايس كريم for example. إذا هم بيختلفوا بالشكل. هذول موجودين على الريتنا، شيء بالعين. And there are many of them. الرود cells في 120 million cells بالريتنا، في حين إن الكون cells there are 7 million of them. هاي الشغلة الثانية مهم برضو، اللي هي إنه الرود cells مسؤولين عن الفيجن in the dark، لما يكون the light is very dim. يعني قاعد على رومانسية، شمعة كذا، نقطعت الكهرباء، الرود سيلز هي اللي راح تشتغل. لما تدخل تنام والغرفة ظلمة وبتشوف شوية أشياء، هم هدول الرود سيلز اللي بيصير لهم activation واللي بيساعدونا إنه إحنا نشوف in the dark. On the other hand, the cone cells are responsible for vision in bright light. ماشي؟ خلال النهار. So this is how they really look like. This is a scanning electron microscope. You can see the rod cells اللي هي هاي،
وهذه هي الكون سيل اللي موجودة عندنا هون. And they are connected to the nervous system, to nerves, and this is how the signal is transmitted من السيلز إلى البرين. Pay attention لشغلة مهمة جدا، إنه خلال هاي المحاضرة راح نتكلم على الرود سيلز والكون سيلز وجمعوا الأشياء السيميلر والأشياء الديفرنت بين الرود سيلز والكون سيلز، لأنه في اختلافات. إحنا حكينا على بعض الاختلافات مثل الشيب، مثل النمبر and so on. نتكلم شوي أكثر عن الرود سيلز. ليش؟ لأنه الرود سيلز هي اللي مدروسة أكثر إشي بسبب عددها، بسبب الميكانيزم الأبسط بالمقارنة مع الكون سيلز. هلا الرود سيلز مكونين من 4 أجزاء. في عنا the cell body أو خلينا the inner segment. الinner segment فيها organelles زي الميتوكوندريا. عنا السيل بودي برضه فيها شوية organelles زائد النوكليوس. عنا synaptic region اللي بصير فيها ريليس للنيوروترانسميتر اللي هو الجلوتاميت. وعنا الاوتر سيجمنت. اوكي، احنا تركيزنا راح يكون على الاوتر سيجمنت. هذه الاوتر سيجمنت هو مكون من ديسكس، اوكي، زي السي ديات تبع الكمبيوتر. ف you have a stack of these disks موجودين بالاوتر سيجمنت، وهذه كل ديسك منهم بيحتوي على الممبرين تبعهم، بيحتوي على the signaling molecules اللي راح نتكلم عنهم هلا، اللي موجودين بالرود cells. ف this is how that's how it really looks like. فشايفين عندنا different disks، وكل disk فيه ال molecular machinery of the visual transduction. على الرغم إنه الرود cells بتعمل شغل النيورون، إلا إنه طريقة العمل شوي مختلفة. إنه النيورونز بكونوا بالريستنج ستيج، بكون الممبرين بوتنشال -60 to -70 ملي فولت. لما يصير لهم excitation الشانلز open up وبصير في depolarization، وبعدين بصير في release of neurotransmitters. لكن what happens بالرود cells إنه when they get excited channels close, they do not open. فهم in the dark الصوديوم ايون والكالسيوم ايون، الصوديوم ايونز والكالسيوم ايونز بدخلوا الى داخل الرود سيلز، وبصير في ريليس للجلوتاميت للنيوروترانسميتر. طيب، لكن on the other hand when they get excited والسيجنال تبلش، الشانلز بيسكروا وبصير في hyperpolarization and this is the signal اللي بتخلي الجلوتاميت ريليس يقل in those cells. فهذه هي السيجنال. طيب، نيجي على الموضوع الثاني. نتكلم هلا على السيجنال ترانزدكشن. نتكلم كيف بصير في activation للسيجنال when light hits rod cells. عندنا a number of molecules اللي هم Rhodopsin، والرودوبسين عبارة عن هولو بروتين. الهولو بروتين هو البروتين المكون من بروتين من بيبتايد أو بوليبيبتايد زائد a non-protein group. النون-بروتين جروب اللي هي 11 اللي هي ال 11 cis retinal هي البيجمنت مولكيول، هي المولكيول اللي راح يعمل absorption للفوتونز لللايت. Then we have transduction which is a G protein. عندنا phosphodiesterase، عندنا sodium ion gated channels, and we'll talk about a number of regulatory proteins.
نبلش بأول واحد. الرودوبسين هو عبارة عن بروتين اسمه أوبسين زائد ال 11 سيس ريتينال. الأوبسين بروتين هذا هو 7 transmembrane domain protein. شو يعني؟ يعني هو receptor على السيرفس بالبلازما membrane. It goes into the plasma membrane 7 times. إذا طلعنا actually على membrane protein, and this is information هيك on the side, راح نشوف إنه predominantly membrane proteins عندهم single transmembrane domain, predominantly followed by 7 transmembrane domain proteins. وال7 transmembrane domain proteins هدول they are almost always linked مع G proteins اللي راح نتكلم عنه كمان شوي. بالtransmembrane domain رقم 7 آخر واحد في associated معاه ال 11 cis retinal اللي هو الكروموفور. الكروموفور كرومو انه من color، يعني اللي راح يعمل absorption للفوتونز للcolor على certain wavelength. هلا بنتكلم عنهم as well. إذا شو هو هذا الكروموفور؟ هو عبارة عن 11 cis retinal. هذا الستراكشر تبع ال 11 cis retinal. notice basically إنه كل البونز هي عبارة عن trans bonds ما عدا اللي موجود على position number 11. you can see إنه it's going up then it's going down. بدل ما يطلع لفوق إيش صار فيه؟ نزل لتحت مرة ثانية. so it is هدول موجودين in the cis orientation. فعشان هيك اسمه 11 cis retinal. والسورس تبع ال 11 cis retinal هو فيتامين A. هلا what happens إنه when light hits the molecule the السيس bond double bond اللي موجودة هون it changes orientation فبتصير trans، بتصير بالtrans orientation. فهذا صار اسمه all trans retinal. so it's like عندنا الايد زي هيك مثلا، اوكي، الضوء ضرب المولكيول ايش صار فيه؟ اتغير الستركشر تبعه. this little change causes a change بالconformation بالستركشر تبع الريدوبسين molecule the whole thing. وهذا اللي بيعمل اللي ببلش وبيعمل initiation للsignaling. this reaction by the way أسرع conversion، أسرع reaction بصير اللي لحد الآن اكتشفه. and it takes up about 10 to the minus 13 seconds. يعني احنا بنتكلم على femtoseconds، almost 100 femtoseconds. سريع جدا هذا الرياكشن. and the scientists who discovered this mechanism got the Nobel Prize for their discovery. طيب امتى بصير هذا التشينج بالستركشر تبع ال 11 cis retinal؟ well when light hits the molecule maximal wavelength of light that causes هذا التشينج بال 11 cis retinal هي على 500 نانومتر. لكن ممكن انه at other wavelength انه يصير عندنا هذا التشينج بالستركشر. علشان هيك احنا لما نكون مثلا بغرفة النوم وعندنا النواصة، هذا ال very dim light اللي موجود عندنا بالغرف، سواء كان red أو blue أو green أو yellow، إحنا بنقدر إنه نشوف in the dark، لأنه راح يصير في activation لل 11 cis retinal أو change بالستركشر تبع ال 11 cis retinal و activation لل signaling pathway. So notice the wide wavelength, wide range of wavelength that rhodopsin can absorb. قارنوها مع الكون سيلز اللي راح ندرسهم كمان شوي. طيب so what happens إنه when light hits the molecule ال 11 cis retinal بتغير الستركشر تبعه لل all trans and that changes الستركشر تبع الرhodopsin molecule and it undergoes or it goes through different structural conformations. فالرhodopsin molecule بتحول إلى intermediates مختلفة، يعني زي تك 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 تك
واحدة ورا الثانية بتغير الستراكشر تبعه. Notice إنه كل structure has the ability to absorb light or to be activated at different wavelengths. The active form of rhodopsin اسمه meta-rhodopsin 2. meta-rhodopsin 2. وهذا الconformation، هذا الانترميديت هو اللي بيعمل activation للجي بروتين transducin اللي راح يجي بعد هيك. إذا light hits the chromophore 11 cis retinal بتغير الستراكشر ل all trans changing the structure of the rhodopsin molecule. الactive form of rhodopsin اللي حكينا عنه meta-rhodopsin 2 بيعمل interaction مع الجي بروتين اللي اسمه transducin. الجي بروتين هذا مكون من 3 polypeptides 3 subunits اللي هم alpha, beta, gamma. Beta and gamma are inhibitory to alpha subunit. فلما يصير في interaction ما بين الترانسدوسن the inactive transducin مع الرhodopsin the GDP اللي بيكون associated مع الالفا subunit بصير لها release وبيجي محلها GTP وبنفصل الالفا عن البيتا and gamma. هلا الالفا subunit موجودة على الممبرين. لاحظوا انه احنا عمالنا نتكلم على المولكيولز هذه كلها موجودة على الممبرين، الديسكس اللي موجودة بالرود سيلز. الالفا سبيونت تعمل interaction مع الانزيم اللي اسمه cyclic GMP phosphodiesterase. cyclic GMP phosphodiesterase شو بيعمل هذا؟ هذا بيحول الcyclic GMP اللي موجود inside cells inside الديسكس تبعت الرود cells إلى GMP reducing the levels of cyclic GMP in rod cells. طب ايش بيصير بعدين معنا؟ هذا السايكليك GMP مهم كتير لانه it binds على الصوديوم gated channel صوديوم ايون gated channels اللي هم dependent على وجود السايكليك GMP. فالسايكليك GMP as long as انه عندنا darkness وما في light الليفل تبعه عالي and it binds مع الchannels هذه والchannels are kept open والsodium ions والcalcium ions get into these cells, rod cells. لكن لما الcyclic GMP level goes down شو راح يصير؟ حيصير عندنا low number of channels associated مع cyclic GMP فالchannels would close up and that's the signal again. هلا الcyclic GMP phosphodiesterase is a heterotetramer مكون من 4 polypeptide chains alpha وبيتا وassociated مع الالفا والبيتا كل واحد منهم جاما. الجاما inhibitory للالفا and بيتا اللي فيهم الكاتاليتيك سايت الاكتيف سايت اللي مسؤول عن انه يحول السايكليك GMP الى GMP. So what happens انه لما الترانسدوسن is activated by rhodopsin والالفا subunit is released it binds مع الجاما subunit بتبطل الجاما subunit inhibitory للالفا and beta والالفا and beta can then convert cyclic GMP to GMP again reducing the level of cyclic GMP in cells. طيب إذا in the dark the channels are open, sodium ions and calcium ions get into rod cells, the outer segment of rod cells. لما يصير في عندنا photon when it hits the rhodopsin molecule بيصير له activation بيعمل activation للtransducin الالفا subunit of transducin binds مع cyclic GMP phosphodiesterase بيقلل من ال concentration أو levels of cyclic GMP inside cells فبصيروا الchannels gated channels free of cyclic GMP so they close preventing the entry of sodium ions and calcium ions into cells and that what causes hyperpolarization. هلا what's important
إنه levels of calcium ions راح يقلوا، بدل ما يكونوا 500 نانو مولر inside cells فجأة راح ينزلوا ل 50 نانو مولر. مش بس لأنه الكالسيوم ions are not getting inside rod cells، لا، لأنه الكالسيوم ions بيطلعوا لبرا. يعني في عندنا بالانس ما بين الانتري والإفلوكس of calcium ions. الشانلز بيسكروا فبيبطل في entry، لكن أنا عندي exchanger اللي راح يضل شغال ويضل يطلع الكالسيوم ions لبرا. فإحنا بنحكي على dramatic and quick drop in the concentration of calcium ions inside cells. طب ليه هذا مهم؟ لأنه البروتينز اللي راح نحكي عنها بعدين بتعتمد على وجود الكالسيوم ions، فهذا الدروب راح يكون له huge effect على هاي البروتينز. So what happens إنه هذه هي السيجنال اللي بتوصل للبرين and the brain collects the information from different rod cells forming the image that we see, and that's how it is. معلش مرة أخرى، أنا عندي الديسكس هذه اللي موجود بهذه this is one disk، okay، اللي موجود بالممبرين of الموجود بالouter segment of rod cells. الديسكس هذه على الممبرين تبعهم، الديسك ممبرين فيه الماشينري، الموليكولار ماشينري، the proteins that are responsible for absorbing light and activating the signaling pathway. So when light hits the rhodopsin molecule بتغير الستراكشر تبع ال 11 cis retinal إلى all trans, changing the conformation of the rhodopsin molecule. بصير عندنا several intermediates. هدول الانترميديتس eventually واحد منهم اسمه metorhodopsin 2 اللي بيعمل interaction و activation للجي بروتين اللي اسمه transduction. The alpha subunit is released لما الجي دي بي يفلت منها ويصير في binding ل GTP. The alpha subunit binds to the cyclic GMP phosphodiesterase اللي راح يحول الcyclic GMP ل GMP, resulting in a reduction بالconcentration of cyclic GMP inside these rod cells بالdiscs, where the channels would close up, preventing the entry of sodium ions and calcium ions inside cells, and that causes hyperpolarization. وبصير في عنا reduction in the release of the glutamate. طيب، في عنا نقطة جدا مهمة إلها علاقة بالsignal amplification. يعني لو one photon، بس one photon hits the chromophore, the 11 cis retinal, are we able to see how is the signal amplified؟ ما هو لازم يصير في signal amplification عشان الcells يكونوا sensitive ل a very low number of photons اللي ممكن تكون موجودة بالغرفة واللي ممكن إنها تدخل إلى داخل العين. So how is the signal amplified؟ في عدة خطوات اللي ممكن إنه يصير فيها amplification، أو بالأحرى خلينا نحكي هم خطوتين بالنسبة للمولكيولز اللي هلا إحنا تكلمنا عنهم. إنه one rhodopsin molecule can activate من 10 إلى أكثر من 3000 transducin molecules. So this is the first step of amplification. هلا كل transducin molecule will bind to one phosphodiesterase enzyme. الراتيو 1 to 1. ما عندنا amplification هون. لكن الفوسفودايستريز enzyme لما يصير له activation طبعا just like any other enzymes, it can convert، كل واحد منهم can convert about 1000 cyclic GMP molecules إلى GMP molecules. فهي عندي another step بصير فيها amplification. لكن في steps معينة أو في characteristics معينة للرود cells والمولكيولز اللي ممكن إنها تساعد على الامبليفيكيشن وعلى إنه تكون الميكانيزم of activation سريعة. أول شيء إنه
كل هاي العملية المولكيولر ماشينري هذه كلياتها موجودة على الديسك ممبرين، وبالتالي they are not soluble. فاحنا تكلمنا في الجنرال بايوكيمستري انه واحدة من الميكانيزمز اللي ممكن نسرع فيها اي انزيماتيك رياكشن انه نحط الانزيمز والسبستريتس بسمولر كومبارتمنتس، نحطهم باللايسوزومز، نحطهم بالميتوكوندريا، او نحطهم في الممبرين. فهيك بدل ما هم يتحركوا in 3 dimensions حيتحركوا in 2 dimensions فقط. فوجودهم على السيرفيس of the disks بيساعد على انه تزيد ال probability of interaction ما بين الانزيمز والسبستريتس. هاي واحدة. الشغلة الثانية انه الديسك membrane is low in cholesterol وفيه high content of polyunsaturated long chain fatty acids. Actually هم بيعتبروا الممبرين تبع الديسكس بالراد سيلز كتير فيسكس، يعني طري، اوكي، بحيث انه المولكيولز تتحرك بشكل سريع. لما يكون هو rich بالبولي unsaturated long chain fatty acids ففي سبيسز كتير ما بين الفاتي acids، في مجال كبير انه المولكيولز البروتينز كلياتها تتحرك بشكل سريع داخل الممبرين، وبالتالي بتزيد برضه من احتمالية انه يصير في عندنا collision ما بين الانزيمز والسبستريتس. لما الشخص يكون عنده deficiency بالأوميجا 3 fatty acids that leads to something known as progressive retinal dystrophy. So that tells you something about the importance of omega 3 fatty acids بالنسبة للفيزيولوجي of the human body. في عندنا كمان شغلة مهمة إنه عندنا cooperativity of binding. Okay. هذا بيزيد من الامبليفيكيشن. كيف يعني؟ إيش يعني cooperativity؟ إذا بتتذكروا في الهيموجلوبين molecule حكينا إنه binding of one oxygen molecule to the heme molecule in the hemoglobin molecule makes it easier for the second oxygen molecule to bind, which makes it even easier for the third molecule to bind, and so on. في عندنا cooperativity. The Hill coefficient is about 3 بالنسبة ل binding of cyclic GMP إلى ال channels. بمعنى إيش؟ إنه binding of one cyclic GMP makes it easier for a second cyclic GMP to bind. And the opposite is true, vice versa. بمعنى إيش؟ إنه لما يصير في release ل cyclic GMP it makes it easier برضه for the second cyclic GMP to be released as well. Okay? فراح يصير في عندنا cooperativity which is a characteristic لمين؟ للallosteric proteins. فراح يصير في عندنا هذا السويتش ما بين الاكتف والinactive forms very quickly. فلما يصير عندي أنا release of cyclic GMP, the second one would be released and it makes it easier for the channel to close up. بيصير في عندنا again amplification as well. هلا signaling machinery هذه المولكيولز هذولي are really sensitive. يعني one photon has been measured to close 200 channels بسبب الامplification، بسبب the quickness of transmitting these signals between these molecules. هنتكلم هلا على موضوع خطير اللي هو السيجنال termination. بمعنى آخر علشان نقدر إنه إحنا نلقط الصورة اللي بعديها في دماغنا لازم إنه يصير في signal termination وبعدين re-initiation أو re-activation للsignal transduction. هلا ولازم تكون عملية سريعة وإلا وكأنه يعني أنا حطيت هذول الصورتين بدل ما نشوف إنه إيد فوق بعدين تحت تحت فوق. أوكي، يعني إحنا ما بنشوف الإيد وهي بالنص وهي طالعة هيك وهي طالعة هيك وهي طالعة هيك وهي طالعة هيك. لا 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 لا، إحنا مش شايفين حركة مستمرة، إحنا شايفينها واحد بعدين شايفينها اثنين. أوكي، يعني إحنا كيف ممكن نشوف continuous picture واحدة ورا الثانية أو continuous image واحدة ورا الثانية؟ زي أنت تطلع على التلفزيون وشفتوا إنه الصورة عمالها بصير لها interruption،
فالممثل قاعد هون بعدين راح لهون بعدين نط لهون يعني فالصورة لازم إنها تكون continuous، فلازم يصير في إذا termination وبعدين reactivation للسيجنالينج مرة تانية. هاي العملية عملية سريعة جدا and it is well balanced. يا سبحان الله it's amazing. احنا زي الميزان بده يصير في fine tuning. اوكي شو يعني؟ يعني it's well balanced بمعنى انه احنا ما بنتكلم على ميزان الخضرجي، لا it's very delicate very sensitive، ميزان تجار الذهب. اوكي يعني لازم يكون very precise. اوكي ما بنتكلم على on off، لا احنا بنتكلم على levels. هلا اوكي very precise. هلا راح نشوف as well عندنا اكثر من ميكانيزم، وراح نشوف انه at every level عندي أنا regulation. يعني at the level of the receptor اللي هو rhodopsin, at the level of transduction الجي protein, at the level of the phosphodiesterase الانزيم, at the level of the channel proteins نفس الشيء. اوكي وبرضه الادينيليت سايكليز حنشوف دور الكالسيوم ions as well بعملية regulation. So keep that in mind. نتكلم على أول mechanism. هلا أنا عندي ال 11 cis retinal is bound to the protein. طيب it binds للأوبسين protein، فبصير عندي أنا the inactive rhodopsin protein. فهي عندي أنا ال 11 cis retinal is bound to the opsin protein. هذا هو الهولو protein. Light hits the molecule فبصير all trans. The cis double bond حتصير بالtrans orientation changing the structure of the rhodopsin molecule activating it. بصير عند intermediates and then لما يصير عند الميتا rhodopsin والactive intermediate بصير في release all trans molecule from the opsin protein. لأنه الانتراكشن بين all trans مع الأوبسين is very weak. what would happen إنه the all trans would be released وخلص صار الرhodopsin molecule أو خلينا نحكي الأوبسين صار inactive. Then the all trans is converted ل 11 cis retinal, it binds to another opsin protein and so on. يبقى الانتراكشن ما بين molecule the chromophore the all trans مع الأوبسين becomes unstable. This is mechanism number 1. Mechanism number 2 اللي هي إيش؟ اللي هي إنه لما الرhodopsin molecule is activated and it starts to transmit a signal بيصير في عنا phosphorylation للrhodopsin molecule. Inactivating rhodopsin. Not only that لكن بتزيد الافينيتي ما بين another فعندنا بروتين اللي هو G protein linked receptor kinase راح يعمل phosphorylation للrhodopsin molecule, and this is followed by binding of a protein known as arrestin للphosphorylated protein, phosphorylated rhodopsin, inactivating it, preventing the transducin from interacting with the rhodopsin molecule. ماشي؟ فأجين لما يصير فيه activation للrhodopsin molecule, the kinase becomes activated, it phosphorylates the rhodopsin molecule, صار phosphorylated, increasing the affinity between arrestin والrhodopsin molecule, inhibiting the molecule, all trans is released, and the 11 cis retinal comes in, and it again it waits for another signal. يبقى عندنا phosphorylation زائد interaction with arrestin protein. هلا نكمل بس على mechanism 2 as well. إنه mechanism 2 ال GRK the G protein induced receptor kinase
هذا ال G protein this kinase protein is more active at low calcium levels. يعني ايش صار انا عندي؟ انه الشانلز سكروا، الكالسيوم بطل انه يدخل داخل الراد سيلز، فاللي راح يصير انه level of calcium would go down activating the kinase protein. ف it becomes active. هلا لما يكون عندنا high level of calcium ions inside cells بمعنى انه channels are open، احنا in the dark channels are open، الكالسيوم عماله بدخل لجوا، الكالسيوم ions bind to a protein known as recovering. طيب هذا recovering protein binds to the GRK kinase and it inhibited. لما الكالسيوم levels go down الريكفرين ببطل ماسك مع الجي ار كي، هلا الجي ار كي صار اكتف، فبيعمل فوسفوريليشن، بيعمل inactivation. كل هذه اللي بنحكي عنه هون هو basically انه احنا عندنا active rhodopsin signaling pathway is active، فاحنا بدنا نعمل لها inhibition. فعملنا inhibition أول شيء mechanism number 1 release of the all trans molecule لأنه الافينيتي تبعته is للرودوبسين molecule أو للأوبسين الافينيتي تبعته is low. ثاني شغلة بنعمل phosphorylation للبروتين للرودوبسين، ف allowing arrestin to bind to the rhodopsin molecule. وهذا الكاينيز اللي بيعمل الفوسفوريليشن is regulated by calcium ions. هلا note something انه انا عندي another protein اسمه calmodulin. طيب calmodulin، هذا الكالمودولين من الاسم cal من calcium، modulin من modulate يعني to change to alter. هذا الكالمودولين برضه بيعمل انتراكشن مع الجي ار كي وبيعمل انهبيشن له. راح نتكلم على هذا الكالمودولين بسلايد راح تيجي لبعدين. راح نشوف انه هذا versatile protein. versatile يعني انه له اكثر من function and actually it has several functions وكل الفانكشنز هذه are regulated by calcium ions. نيجي على mechanism number 3. اذا احنا تكلمنا على اول two mechanisms اللي هي at the level of the chromophore and the rhodopsin molecule. في عندي كمان mechanism. هلا ننزل شوي هيك لتحت نتكلم على ال transduction molecule. Like any other G protein, the alpha subunit that binds to either GDP in the inactive form or GTP in the active form, like any other alpha subunit, فيها intrinsic GTPase activity. Intrinsic يعني إنه إشي داخلي، إشي لإلها هي خاص فيها. It's an enzymatic activity، لكن السبستريت هو نفسه المولكيول بيشتغل على حاله، عشان هيك بنحكي إنه هو intrinsic. فإيش بيصير عندهم؟ إنه هذا الترانسدوسن لما الجي تي بي binds to it ويصير active وريليست من البيتا and gamma، what happens إنه بصير هذا الجي تي بي اس activity is activated، فبصير hydrolysis للجي تي بي بتحول إلى جي دي بي and it gets released من الفوسفودايسترase and binds to the beta and gamma. بصير inactivation للجي بروتين and بصير في كمان inactivation للفوسفودايسترase. ماشي. طلع as well إنه فهذه الجي تي بي اس activity بتصير active لما يكون البروتين bound مع الجي تي بي. هلا بس هذا الجي تي بي hydrolysis is slow and it gets accelerated by another protein اسمه GTPase activating protein. يعني هذا البروتين ايش بيعمل اللي هو جاب، ايش بيعمل activation للجي تي بيز activity تبعت الالفا سبيونت. طيب هلا هون عندنا انه هذا الجاب بروتين binds to the طب واحد بيجي بيحكي انه لحظه شوي طب يعني انه
اول ما يصير له اكتيفيشن على طول الجاب هذا بيشتغل؟ لا، هو ما بيشتغل على طول، يعني بده يعطي وقت كمان للترانسدوسن انه يعمل اكتيفيشن للفاسفو دايستريز سايكليك جي ام بي فاسفو دايستريز. What happens انه هذا الجاب does not bind to the alpha subunit ويعمل activation لل GTPase activity الا لما الالفا subunit binds to the phosphodiesterase. يبقى لما يكون هو الالفا subunit free, the gap does not bind to the alpha subunit. لكن أول ما الالفا subunit once it binds to the phosphodiesterase زادت الافينيتي بينه وبين الجاب اللي هو الانهبيتور للالفا subunit. Beautiful, giving some time للالفا subunit to activate some phosphodiesterase enzymes. وطلع as well إنه هذه level of regulation للجي بروتين أو الترانسدوسن هي the rate limiting step in the recovery of rod response to light. هذه هي ال rate limiting يعني the slowest mechanism للactivation أو عشان نعمل inhibition ونعمل reactivation للsignaling pathway. هاي mechanism number 4. mechanism number 5. هلا احنا عمالنا بنحكي على شغلة شوية confusing هون. Okay, so please pay attention. هلا بنحكي هون على level of guanylate cyclase. شو بيعمل لي guanylate cyclase؟ guanylate cyclase موجود على السيرفيس، موجود بالممبرين تبع الرود سيلز على الديسكس هذه اللي بنحكي عنها. هذا الجوانيليت سايكليز لما يكون عندنا high level of calcium ions يعني بنتكلم على in the dark بكون inactive. طب لحظة شوي، يعني هلا مش معناته inactive يعني 100%. لا هو allosteric يعني هو actually it is active لكن it's not very active. فبيعمل لنا شوية cyclic GMP molecules that would keep the channels open. كتير كويس. allowing calcium ions to go in. فالكالسيوم ايون ليفل حيكون عالي. هدول الكالسيوم ايونز راح يرتبطوا مع بروتين اسمه guanylate cyclase activating proteins. Okay, preventing the activation of guanylate cyclase. Okay, ليه؟ It's all balanced. ميزان ذهب مش ميزان خضرجي. So what happens إنه بكون عندي شوية activation أو activity خلينا نحكي لها الجوانيليت cyclase to keep it active بس مش كتير active, producing some cyclic GMP molecules to keep the channels open. هون احنا بنحكي على in the dark. هلا what happens لما الchannels لما اللايت hits والchannels close شو راح يصير عندنا هون؟ calcium levels would go down زي ما حكينا قبل هيك, resulting in the activation of guanylate cyclase. شو راح يعمل هلا؟ فهل صار عندنا interaction ما بين الجوانيليت cyclase activating protein وصار في activation للجوانيليت cyclase. شو راح يعمل الجوانيليت cyclase؟ راح يعمل كمية كبيرة من السايكليك جي ام بي. ليه؟ لأنه عشان يفتح الشانلز والكالسيوم ايونز يدخلوا لجوا علشان نعمل مرة تانية كأنه احنا inhibition للsignaling pathway علشان نعمل reactivation مرة تانية. So pay attention إنه في عندي زي feedback mechanism صايرة معي هون. هلا طلع إنه as well إنه هذا الجوانيليت cyclase by the way it is an allosteric enzyme. طيب إيش يعني allosteric enzyme؟ allosteric enzyme معناته إنه هو مش on off. لا هو active بحالة الدارك لكن مو كتير active. لكن what happens إنه لأنه allosteric فلاحظوا إنه الactivity البلوت الانزيم activity plot is allosteric عامل زي الاس. شو يعني؟ يعني الترانزيشن من الاكتف للاناكتف فورم والعكس بتطلب حركة بسيطة، تغيير بسيط
calcium ion level inside cells. فلاحظوا هون this is in the dark. Sorry, this is in the dark. This is in daylight. الجوانيليت cyclase عندنا very active. اوكي ليه؟ لانه بطلع عندنا كالسيوم ايونز كتير. لكن لاحظوا انه لما نعمل احنا زياده بالكالسيوم ايونز لانه الشانلز فتحت فالكالسيوم ايونز ايون ليفلز عمالهم بيزيدوا، فلاحظوا انه الترانزيشن ما بين الاكتيف فورم للانactive form is very quick and it requires little change in the concentration of calcium ions inside cells. Okay, like any other allostatic enzymes. فعندنا cooperativity. اوكي زي الهيموجلوبين زي other allostatic enzymes في عندي cooperativity اللي بتزيد من activity of the enzyme with binding of calcium ions, more calcium ions to the guanylate cyclase activating proteins أو resulting in the activation of the guanylate or regulation of the activity of the guanylate cyclase. في عندنا كمان شغلة اللي هي الكالمودولين بروتين. اوكي اللي حكيت لكم عنه قبل هيك اللي هو it binds to GRK inhibiting GRK اللي هو ايش؟ حكينا اوكي برضه هذا it can be confusing by the way. برضه حكينا انه in the dark what happens انه channels are open where الكالسيوم ions go in بس مو كل channels are open. Not all of them are open. لازم يصير في regulation. لازم some of them يكونوا closed. لازم يصير في هذا regulation. So what happens إنه هدول proteins هدول channels proteins are bound to calmodulin protein and they are kept closed. يبقى مش كلياتهم بكونوا open. لا في some of them are closed to regulate the level of calcium ions inside cells. Inside rod cells. So what happens لما يكون level of in the dark لما يكون level of calcium ions عالي they bind to calmodulin allowing it to bind to the channels to keep them closed. Okay, so some are open, some are closed. What happens هون لما calcium levels لما يقلوا okay لأنه صار عندي إيش؟ صار عندي light okay channels get closed بطل الكالسيوم ions يدخلوا لجوا resulting in release of calcium ions من الكالمودولين and the channels open up again feedback mechanism. They open up, calcium ions go in resulting again in the dark mode where الكالمودولين would then bind to the channels again عشان يسكروا. Anyhow, so the idea إنه أنا عندي هون feedback mechanisms اللي راح تساعد على ال reactivation of the signaling pathway. وهيك إحنا خلصنا بعض ال regulatory mechanisms for the visual transduction pathway. هلا نحكي على موضوع آخر نربطه بشيء واقعي إنه أنت دخلت على غرفة والضوء مطفي أو أنت صحيت بالليل مثلا فتحت عيونك طلعت حواليك إحنا مو شايفين إشي لكن بعد 5 ثواني 10 ثواني راح نبدأ نشوف ونميز أشياء بالغرفة. طيب فلما تكونوا in a dark room it's gonna take you a few seconds to adapt للdark environment. والعكس صحيح لما تدخلوا من dark ل well lighted room it's gonna take you some time to adapt للnew conditions اللي انتوا دخلتوا فيها. طب هذا الادابتيشن كيف بيصير؟ Sometimes it may take minutes by the way. كيف بيصير هذا؟ Well, I'm gonna talk about one mechanism. Okay, one mechanism للadaptation. هذه الميكانيزم هي basically إعادة توزيع of the regulatory proteins. إحنا حكينا بهذا signaling pathway على
أكثر من بروتين، لكن هون راح نركز بس على 3 منهم اللي هم الأرستين، ريكفرين، والترانسدوسين. أرستين اللي بيعمل انتراكشن مع الريدوبسين وبيعمل له بلوك، بيعمل له انهبيشن. الريكفرين هو اللي برتبط مع الجي ار كي ذا كاينيز اللي بيعمل فاسفوريليشن للريدوبسين، طيب، وبيخلي الكاينيز مولكيول inactive. والترانسدوسين هو اللي بيعمل activation للسيجنالينج باثوي للفاسفودايستريز. It just happens إنه the distribution, the localization of these proteins changes in the dark versus in the light. كيف؟ هلا in the dark الترانسدوسين موجود أكثر بالأوتر سيجمنت، الأرستين موجود أكثر بالإنر سيجمنت، الريكفرين نورمالي موجود أكثر بالإنر سيجمنت لكن في كمية موجودة بالأوتر سيجمنت. يبقى الأيديا هون إنه الترانسدوسين شو بيسوي؟ It's waiting for rhodopsin to be activated. فهو يتشوق إنه يوصل اللايت وبنتظر بجنب الرhodopsin molecule waiting for activation of the receptor. فهو واقف بستنى برا بالاوتر سيجمنت. طيب والارستين، الارستين موجود لجوا. ليه؟ لانه ما في لايت، it's dark, the rhodopsin molecule is not active. والريكفرين شوية منه موجود بالاوتر segment. When light hits the rhodopsin molecule والtransducin is activated بدنا نعمل ايش؟ inhibition للrhodopsin molecule. So what happens إنه الtransducin in the light, a transducin would go into the outer segment, the inner segment. والارستين بيطلع لبرا من الانر للاوتر segment. ليش؟ دور اجا هلا بده يعمل inhibition للrhodopsin molecule على طول. والريكفرين يدخل لجوا السيلز من الاوتر، حيدخل لجوا as well. فالكميه اللي موجوده هذه البسيطه اللي موجوده هون بالاوتر سيجمنت راح تدخل لجوا للانر سيجمنت. ليه؟ عشان الكاينيز يصير له اكتيفيشن، عشان الكاينيز يعمل فاسفوريليشن للرhodopsin، عشان الارستين اللي هو طلع للاوتر سيجمنت يصير له يعمل انتراكشن مع الرhodopsin molecule. والترانسدوسن بلا منه دخلوا لجوا علشان نعمل على طول بلوك للسيجنالينج pathway. These are beautiful images just to show you the distribution of the arrestin molecule and the G protein اللي هو الترانسدوسن. اوكي. والاكسبيرمنت اللي انعملت هون هي immunofluorescence، بمعنى انه البروتين الارستين والترانسدوسين are labeled with fluorescent markers. فلاحظوا in the dark الارستين وين موجود؟ موجود بالinner segment. بالinner segment. هذه rod cells. okay. موجود بالinner segment and very little if any موجود بالouter segment. لكن in the light لأنه هلا لازم إنه نعمل inactivation للرhodopsin، شو بيصير بالأرستين؟ بيطلع لبرا على الأوتر segment. okay. الترانسدوسن it's the opposite. In the dark it's waiting near rhodopsin molecule إنه يصير له activation، إنه يمسك يعمل absorption لللايت. فهو بيستنى يتحرك شوقا، مستنى برا بالأوتر segment. اوكي. اول ما يجي اللايت ويبدا يعمل اكتيفيشن شو راح يصير؟ حيدخل لجوا على اساس انه يصير في inhibition للسيجنالينج pathway. This by the way takes a few minutes. So هون بصير عندنا adaptation to the condition that we are in, light versus dark. ندخل على موضوع آخر اللي هو color vision. كل الحكي اللي احنا حكيناه كان أكثر على الراد سيلز.
By the way الميكانيزم تقريبا هي بالنسبة للراد versus cone cells، لكن مدروسة أكثر بالراد cells. السبب هو إنه عندنا عدد أكبر من الراد cells versus cone cells، زائد إنه الراد cells are simpler زي ما رح نشوف هلا. So they are easier to study. لكن الcone cells have also been studied. نشوف الcone cells هذول إيش بيسووا. طلع actually إنه إحنا عنا not only a single cone cell، عنا 3 types of cone cells. يعني بالراد cells عنا إيش؟ عنا 1 type. الcone cells عنا 3. هدول الثلاثة they can absorb light at different wavelengths. عنا واحدة one type that can absorb light in the blue range، وعنا واحدة that can absorb light in the green range, and the third can absorb light in the red range. قارنوها مع الراد cells. الراد cells حكينا إنه البيك is about 500 نانومتر، أوكي، الرينج هذا اللي موجود عندنا هون اللي هو الجرين بلو البيك هون. لكن the curve is actually wide. If you look at the plot that I showed you early on بالslides، لكن هون the range is narrower. كل واحدة ل specific range. هاي واحدة. الشغلة الثانية as well إنه note الأوفرلاب اللي ما بين الجرين والريد. That's important too لما نيجي نحكي على color blindness. في عندي كمان difference بين الcone cells والrod cells، إنه الcone cells are concentrated in the back of the retina in a region known as fovea. يعني بنشوف إن الراد cells موجودة all over the retina. طيب يعني almost equal distribution. أوكي ليه؟ عشان يلقطوا الضوء from any angle. Whereas لما يكون عندنا bright light حيدخل عندنا كمية كبيرة من الlight. We don't need cone cells to be distributed all over. So they are actually concentrated in a specific region known as fovea. So you can see the distribution of the cone cells in the retina. Okay. في عندي كمان شغلة as well إنه الراد cells multiple rod cells are connected to one single nerve. On the other hand, every cone cell is connected to one nerve. واو ليش؟ لأنه الراد cells بدهم يلقطوا أي photon from any angle، والlight signaling is weak، فبضخوا multiple signals جاي from multiple cells to one nerve عشان توصل السيجنال للبرين. On the other hand بالbright light cone cells are مدللين، بمعنى إنه each one of them can transmit enough signal via one nerve. You don't have to collect multiple signals from multiple rod cells, from multiple cone cells to a single nerve. No. Just one is enough, can send enough signal to the brain. And that has important implications. Okay? كتير مهم. ليش؟ لأنه in the dark, rod cells are active. The image that we produce in our brain is not sharp. لأنه البرين بقول أنا وصل لي signals من هون وهون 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 وهون. When it forms a signal, when it forms an image in our brain, this image is fuzzy. It's not clear. It's not sharp. On the other hand, بالbright light إحنا بنشوف الأشياء very sharp, very clear. ليش؟ لأنه the signal comes from a single nerve.
So the brain says هاي السيجنال اجت من هذه الكون سيل exactly، وهاي السيجنال اجت من هاي الكون سيل exactly. فلما يركب الايمج بيركب الايمج بطريقة احترافية، very professional, very clear, very sharp. Okay, so this is why we see things in the dark fuzzy versus in bright light بنشوف الأشياء very clear. طيب نتكلم على إذا we have three types of cone cells. Let's call them green, red and blue. طب هدول البروتينز do they bind to different chromophores? No, they bind to the same chromophore. يعني اللي هو 11 cis retinal اللي بتحول ل all trans when light hits it. So what's the difference? The difference is in the amino acid sequence. The primary structure of the rhodopsin molecule. The chromophore is the same, لكن the proteins are different. The opsin proteins are different. فإذا actually قارنا الامino acid sequence of rhodopsin versus the short wavelength اللي هو the blue light, the blue wavelength، راح نشوف انه الاشياء اللي in blue هي الاشياء اللي هي specific للblue opsin protein. اوكي، والاشياء الوايت هي الاشياء الكومن ما بين الاثنين الرhodopsin والblue opsin protein. فاكشلي إذا قارنا الفوتوريسبتورز هدول سواء كان blue, green or red مع الرودوبسين تقريبا هم 40% identical. إذا قارنا البلو مع الجرين والريد راح نشوف إن هم كمان 40% identical. يعني قارنوا البلو مع الجرين راح نشوف إنه يعني في quite good differences between the two. طيب إذا قارنا the green versus the red, note إنه they are almost identical. There are differences لكنهم they are about more than 95% identical when it comes to the amino acid sequence, when it comes to the primary structure. عشان هيك الرينج تبعهم of absorption, of light absorption في overlap. There are little differences between the two. Okay, that's important. ليش؟ لأنه خلينا بس نشوف هذه. في عندي 3 amino acids that are important in differentiating between the red opsin and the green opsin proteins. اوكي، عندي 3 مهمين. هلا في أكثر، اوكي زي ما شفنا في أكثر، لكن هم 3 مهمين. اللي هو إنه بالريد أوبسن عندنا سيرين وتايروسين وثريونين. شو اللي بيميز هدول السيرين تايروسين والثريونين؟ إنه فيهم هيدروكسيل جروب. الار جروب تبعتهم تبعت الأمينو أسيد هدول فيهم هيدروكسيل جروب. الجرين أوبسن بروتينز لا، فيهم ألانين فينيل ألانين ألانين. إيش هم هدول؟ They are hydrophobic. So هدول ال 3 amino acids هم المهمين كتير اللي بيخلوا ال wavelength that is absorbed, the light wavelength that is absorbed different. إنه بكون عندنا red this protein can absorb the red light or this protein can absorb the green light because of these specifically يعني 3 amino acids. حنرجع لهاي كمان شوية. طيب notice something إنه أنا اتكلمت خلال المحاضرة هذه عن الرات cells والكون cells in terms of number, location, light absorption, structure, photoreceptors, the chromophore, the image sharpness,
the sensitivity in, by the way, rod cells are more sensitive than cone cells. Okay, لأنه they absorb wider wavelength. There are multiple of them that can send a signal, or their signals ل a single nerve. So فهم more sensitive بالمقارنة مع ال cone cells. So notice the differences between the two. نتكلم على الcolor blindness. نتكلم على شوية genetics هون. طيب. The blue opsin gene موجود على chromosome 7. The red and green opsin genes موجودين على الإكس chromosome. على طول هذا بيعطيكم indication معين. إنه لحظة شوية. معناته لو في خربشة، في عندي mutation، عندي polymorphism بالred أو الgreen opsin genes, males are more affected than females لأنه المales عندهم one single X chromosome, females have two X chromosomes. Okay, على طول. So, in addition, the X chromosome normally carries a cluster from 2 to 9 opsin genes. Okay, so multiple copies of these genes are fine. شو يعني؟ يعني لو أنا عندي 3 genes وأنتي عندك 7 genes, it doesn't mean إنه you see green better than B. Okay, لا, we see it the same. لكن it has really important implications. حكاية ال number of genes هدولي. والأهم من هيك هي السيميلاريتي بالبرايمري ستراكشر بين الجرين والريد اللي حكينا إنه هو أكثر من 95%. ليه؟ لأنه خلال عملية السيل ديفيجن الكروموسومز line up on the in the middle of the cells وبتصير في عملية recombination اللي هو إيش؟ exchange of genetic material between homologous chromosomes. فالإكس اللي أجا من الأب والإكس اللي أجا من الأم حيصفوا جنب بعض وبتصير عملية exchange. شوية من الإكس تبع الفاذر راح يروح راح يصير له exchange مع الإكس كروموزوم اللي أجا من المذر. فالكروموزوم الجديد راح يكون هو عبارة عن combination موزاييك basically، إنه جزء منه من الأب وجزء من الأم وبعدين أب وبعدين أم، لأنه في عندي multiple recombinational points على الكروموزوم، فحيكون مخلط الكروموزومات اللي احنا بناخدها من الأم والأب. هذا بيزيد من الدايفرسيتي باي ذا واي. هلا حكينا إنه الأمينو أسيد سيكونس تبع الجرين أوبسن والريد أوبسن are very similar to each other, almost identical. بمعنى إنه حتى الجين، ما هم أجوا من الجينز أكيد يعني، حتى الجينز ال base sequence, the DNA sequence of these genes برضو highly similar. So when chromosomes line up, chromosomes may not line up exactly the same، فراح يصير في عندي exchange ما بين الجرين والريد، بدل ما يكون جرين مع جرين أو ريد مع ريد، لا ممكن يصير في exchange بين الجرين on one chromosome والred opsin gene مع the other chromosome. طيب فايش بيصير عندي هون؟ لما تصير عملية الاكسشينج ممكن هذا الاكسشينج يكون intergenic، يعني بالانترونيك regions بالنون كودينج regions بين الريد والجرين صار عندي اكسشينج، فبدل ما يصير في عندي equal exchange يعني شوي من هون وشوي من هون راحوا على بعض، لا no. شوي من هون نطط على الكروموزوم الثاني، فصار في عندي أنا إكس كروموزوم ما عليهوش الجرين أوبسن جين بس عليه الريد، والكروموزوم الثاني عليه ريد وإكسترا جرين. طيب فهذا إذا راح هذا الكروموزوم لشخص معين أخذ هذا الكروموزوم ما راح يكون عنده the green opsin gene، ما راح يقدر إنه يشوف the green
color. The green wavelength would not be absorbed. ممكن as well إنه ال recombination بين الكروموسومز تكون intragenic، يعني exchange within the red gene مع the green gene، وبالتالي راح يكون أنا عندي a hybrid gene على chromosome and a hybrid gene on the other chromosome as you can see in here. هلا هذا الشخص is missing some red and some green. هذا الشخص عنده red عنده green وعنده إشي in between. اوكي. هلا هذا الشخص اللي بياخذ هذا الكروموسوم راح يقدر يشوف الريد حيشوف الجرين. هذا الشخص well it depends on وين صار ال recombination exactly. What's really missing in the red gene and the green gene. فممكن again يصير عندنا احنا recombination in that sense. So just to show you some just to show you some examples of variation, genetic variations. That's normal vision. So a person has green and red, normal vision. This person has extra green, normal vision as well, doesn't mean anything. This person has normal vision as well, عنده red and green, and they're all complete, great. This person is green color blind. This person is red color blind, cannot see red. This person right here is moderately severe. ليه؟ لأنه this person can see green well. Maybe this person can see red well as well, but he might be affected. This person has mild effect, okay, yeah, almost normal, and so on. So you have different outcome من الجينيتيك recombination اللي ممكن يصير عندنا هون. طيب هلا انتوا لاحظتوا انه في اشخاص ممكن يشوفوا الكلر شوي different عن الاشخاص التانيين. يعني بتتفرج على التلفزيون بتشوفوا انه الكلرز مش مظبوطه، واحد تاني بشوف الكلرز مظبوطه ملهاش اشي. It's funny بس بنشوف انه الستات عندهم لون الاحمر والاحمر الفاتح والاحمر الغامق والقرمزي والالوان الاحمر هي كلياتها زمردي ومش عارف ايش. عند الاسلام ابيض اسود اخضر احمر and that's it. Okay. يعني ما عندنا variety بالcolor vision تبعنا. Probably because we have a single X chromosome and it can be affected. Whereas females have two X chromosomes, so they are less likely affected than males. لكن ممكن تنين يشوفوا colors شوية differently. يعني لون ال darkness of the red color or the green color, and that is because of single nucleotide polymorphisms اللي هي موجودة فينا كلياتنا single nucleotide polymorphism. فإحنا بنشوف actually إنه ممكن يكون أنا عندي ال long wavelength, the red wavelength, the peak can differ among people. Same thing with the green. It can differ among people depending on the polymorphisms that can result من هدول الثلاثة اللي حكينا عنهم أو other regions موجودة بال red opsin وال green opsin. Okay. So for example لو أنا عندي بإكزون 5 location لو عندي polymorphism على exon 5 من ال red opsin راح يصير في عندي shift by 21 nanometers just to give you an example by 21 nanometers. فصار في shift بالred البيك اختلفت. فال ability to see color would be different among people. Okay, so especially if polymorphism takes place in any one of these three amino acids اللي حكينا عنهم قبل هيك.
and that's why sometimes people see things differently, see color differently from each other. نطلع على هذه again this example right here اللي هو exon 5 بصير في عنا switch by 21 nanometers. So you look here, for example, it can be a tyrosine, threonine, or tyrosine or threonine, for example. Now you look at here at the wavelength, the peak, 309, 285, 277, depending on the location of the polymorphism. طيب. So this just to show you an example. Do not memorize, by the way, substitutions at 277, 285 account for 20 nanometer shift bil peak. This is just to give you an example, not for you to memorize. طيب. This is a genetic pedigree. شو يعني genetic pedigree؟ يعني family tree sort of، لكن from a genetic perspective. فعندي for example هذا ميل جده الكبير متزوج الجدة الكبيرة grand parent، فهذا affected، هذا color blind. لما يكون عندنا السكوير هيك إنه مليان filled معناته إنه this person is affected. هلا خلفوا البنات والأولاد، فهذا الولد مربع ولد is not affected normal. هذه الفيميل is a carrier، عندها one good chromosome one bad chromosome. okay. هذا الميل is not affected normal. هذه الفيميل is a carrier وهذا normal. هلا نيجي على هدول، هذه carrier، هذه اتزوج هذا الميل اتزوج هاي، خلفوها الأولاد هدول، طلع إنه هذا الولد affected color blind. ليش؟ لأنه أخذ the bad chromosome من أمه وأخذ ال Y chromosome طبعا من أبوه، فهو affected لأنه عنده bad chromosome. هذا أخذ ال good chromosome من أمه. أوكي. هذه carrier أخذت X chromosome كويس من أبوها وأخذت the bad chromosome من أمها. هلا لاحظوا شغلة إنه كل هدول الأولاد راح يكونوا نورمال. اوكي، الاولاد راح يكونوا نورمال، البنات ممكن يكونوا نورمال وممكن يكونوا كارير. اوكي، it's just a matter of probability. هلا فعندنا هلا هدول نطلع على هدول، هذا affected زي ما حكينا، هذه اتجوزت واحد affected، فهذا راح يعطي البنات كلياتهم the bad chromosome. هذه 50% 50%، فايش راح يصير؟ راح تعطي الباد كروموزوم برضه لهاي البنت، فأخذت باد كروموزوم من أبوها وباد كروموزوم من أمها فصارت affected. طيب هذه أخذت good كروموزوم من أمها وباد كروموزوم من أبوها فهي carrier. هذا أخذ the good كروموزوم من أمه، وهذا أخذ the bad كروموزوم من أمه. okay. فهو affected and so on. So this is how we look at a pedigree. So pay attention, I can get you a pedigree in the exam. وأحكي لكم does that represent an X-linked disease, as we call it, X-linked disease. Okay, we're done here. We're done, alhamdulillah. لكن I just want to share 2 slides with you. أول شيء just to show you الناس اللي عندهم red color blindness, how they see red. لاحظوا إنه هون في عندي مثلا هذا red curtains موجودين هون، red sofa. They cannot see red very well. Okay. They can see it as green. طب الناس اللي عندهم green color blindness, for example, they cannot see green very well. They see it in a different manner. هلا you might meet someone who is color blind، لكن إذا بتحكي له على اللون الأحمر هذا إيش اللون، حيحكي لك أحمر، لأنه هو مو شايف الأحمر زي ما
أنت شايفه. أوكي، لكن هو عرف وهو عماله بيكبر إنه والله اللون الأحمر هيك شكله، لكن هو شايفه in a different wavelength. so هذه واحدة. الشغلة الثانية إنه we have a little game here that you can play. إنه how well can you see red؟ ففي أشياء مكتوبة inside these boxes. Can you distinguish the letters? Can you distinguish the words? Can you read them? So how good are you? بدها شوية تركيز. It's a beautiful exercise. You can play it after you study. الله معكم.